Егер сіз менің кинымда жүргізуші болсаңыз, гран-приге ие боламыз. Ойлаңыз, 10 миллион. Это будет трэш, это будет бомба, братан. В общем, сен оператор боласың, а Кенджи автор-сценарист болады. Мен ведущий болам. 10 күнге шығамыз. По области. Егер съемка конкретно болса, на всю область жұлдыз боламыз. Баласам айрам! Братан, сен маған үш съемкін ақшасын бермедің ғой? Тимка, қайттық болды. Сосын... Сен кімсің вообще? А менде идея. Біз... Кеу жігіттің фейсбуктағы достарымыз. Маған Эльдік Абдырасыл деген ат қойғаным үшін жек көрем. Қыздарға ондай ат қойға бола ма? Кому керек болды наши колеса бар? Егер орны бұлардан зесіндер, қатер істесіндер. Е, мұна Азия чемпионы Конор емес па? Мәну, реально Конор ғой? Макгремет. Нұрлан мен Мұрат, бір ауылдың екі председателі. Қысқасы, әлгі Мәскеуден хат немесе адам күтудеміз. Я не знаю. Спросите у комсомольцев, они все знают. Это территория СССР. Қайдағын айтпаңдар, СССР-дің жоқ болғанына 25 жылдан асты. Сендердің интернет қарамайсыңдар ма? Көз мыңды көрер, көңіл бірді сүйер дейді ғой. Ғашықтың тілі тілсіз тіл. Көзбен көрді, ішпен біл тамар. Біз шомылуға барамыз! Ол мені мазақ қылды. Сондықтан қанша іздейін десем, сонша іздейміз, ұқтың ба? Әкел бол. Моя машина. Қалар! Ал, Тимка, шомылғың келіп еді ол. Түс. Түсірден бұрын Дәулет екеміз отын теріп қайтайық, ә? Дәулет, түш анда күшті-күшті отындар көріндер.